再回首，更勇敢。Nu kipalikuza kinamenem pijapupicu ranan. Izua mara valav na mara kiliva karavat. Ini ka na manguak lakwa mamawa varong saka majajala-jalan kisamula I kiokai. Pagalu-galu nu malyavar tiamaju. Kinarva kinapuzangalan kinatsamkelan I kinalan. Manu sa kaju sala jauh kalai. Sa ini ka cuacuai sa pacai. Pai. Binaikan maraka alak kakeri-kerian nanan. Ita ko siyaw kitulu-tulu mapulat. Sala jawawayan ini ka na kitulu. Saka na matawag ki paparangez tua sala jeni maju. Selapay tua si kavalut I sauniuni tia maju. Pai kawai ka na nga nua sala jaw kalaya. Paramura ki paola nua salaja. Uri kemuda nga ken aya. Sa kinemenem Jamanguak kiciyo raken janusun avaik. Kemuda saka makavai kesun januaken. Ini kasun na pazazeka-zeka sasu kauraw. Uri kemuda ngaken ayaw aya. Izua cilua kilas ini ka kemakan. Ini ka casaw. Ini ka kipapacucun tua timai manga. Inuli nua zuma semasa nua cemkemkel. Pasa ca kisangkuya ti maju. Ini ka timu na binaikan. Anma nukelang tuki na makuda ku kipaora aya sakamaya ti maju. Pai izua ka ita ka jama-jaman. Sepa kinemeneman tua kai nua semasa maya tutsu. Ini ka uri ku jaulanmu na paru alak 20. Cara semazua ken I janumun. Pai sa sepakin nemeneman ti maju tua mareka alak macero kakeri-kerian nanan aravat. No ini kakena kemelang tuki kena uri kemuda ta cai viril-viril uri kemudanga mareka ku kakerian aya. Masa ki paola tua binaikan nua salaj madaudra vanga tu izua jala pupiculan na kama cemas I jarai vavawa. Pai sa ki pakuli-kuli danga kinemenem turi kemuda tua pijai viri-viri la shikatsu. Sa sepakinemeneman tua alak mana inajuk anamasan zaisang katua sala jeni maju. Sa kikau-kaung tua cemas tu pagaugavan tua puvarungan. Sa kelang turi kemasinu temagil tua kemudanga. Tazua ka unamapuro ka to macavil I Taiwan. Ki paula rava ca cao-cao. Siayanga ai kacalisian na cao-cao. Neka nu ca seng-sengan. Ca kitanan. Neka uta nu pasakaling nua seho. Saka siayanga neka nu kinacako. Neka nu sivala kipakim tua sikavalut vavayan. Pai amina kipaparangez tu cara izua kinule jenua cemas naya saruan tua cemas. Sa kipene katua mareka alak tu kumalia kipaura uri maka kikadil sa kamayan tia maju. Ay cuwa na migatsala
kemashi tua ki paola avavayan mavana kukina. Izua kakayan ni kina mayatutsu. Kelangu tu valualut chatsemas. Kia kadili sa kamaya. Paramu sa charivat cha kipaola aya. Matu marka ala kaayayain. Sa kipa pupicu-picur kisumaju. Kumali namakuda pazangaran nua sensengan. Kumali caja kana uri makati pakavalu tetua aku kinacamkelan. Makati aku kiakadilen ayatikina. Pai, si pajuru anga nua cemas to izua lemivas sensengan bau-bauin juzuma kinalan. Sa kiciur ta si katakalan semalingpang. No ita kadaw pinu ciluan naiday katuun mapurok kakavalian. Sini pakuzip, sini pakituru tua kakedian ni maju. Sensengan nilingpang. Savida na pazangar ana sajerung. Sensengan. Nua ukalakalay. Lakwa. Kikaong tikina to pagawgavan ta picture nua cemas. Saka inuli-nuli tua marka ala keni maju. Kemelang ti maju tu nekanu caparavat tua makaca nua marka kakedian. Aya tua ini kika lava tua masupulu sana wakaca-kaca kakedian. Pai saka inuli-nuli tua cemas. Tu ini masu saluan tua cemas masa siselapai. Ini masu kiliva ke tua timai manga masa uraman. Nu kala puravayan si cizu laman nikina. Karakuda pasalingpang. Ini na paruzepuz sa pakamangua tu izua jikang siki sasujuanan situruan saka makaki valisaked tua marka ala ke ni maju. Limita tu vengin pasemara-marau tua puzangaran januamen mare kaka-kaka maciru. Sa pasemala-malau tua namakuda pagaugav kemulej. Ta jasi kavalualut cemas saya. Sa jauh cika-cika tua varung nua nakisan kina. Katua sepi puzangalan nua na vai kanga nia kama. Pai dazwa nekanan kinlangan tua seman papacavangan itua kinacamkelan. Lakwa lemita tua vengin avan inuri. Sinan syakatubutubung tua kinaitan kadav. Ui tu ini na makelang ceviri-viril nua marka kakedian. Lakwa kemala masaruan ti maju tu tua ki oces nua cemas matu pinapu cukezan sun tua siselapai nua cemas. Sa papu zalumi sun tua kipaola. Lakwa ini kasun uri zakavan tua turu. Cara papa cunan sun tua turu aya. Matu sini panak kinajalau nua jikang. Pai maciru kakedian cara izua-zuanga kinacamkelan.
Saka si patudutudur saluan tua cemas. Kamayan uta pinakatua saluan kiliva ketua kinalan kivalisa ke de tua kiokai. Nu caki pakencan caki paola tua si kakerianan nu kamatubong tikina tua sensenga nilimpang sasa cumak cara venli tua cikaw mareva. Masa pakamanguak sa san siaven koro kata iko sa san jamai kela nua cikaw. Nu izua tau iyo makati nga si jamai tua kinsa. Kumali jui ini ka cauran. Sa pajajila-jilaki calujukan tua pakasanguak. Sa cara pakatsuan tua pazazeka cenikina nakuya salinga tua kali-kali. Kikadi licen, cemaliva desa kamayan ca siselapai ayah. Nu uri kipatsi kelicen tua sicuayan, cara ini ka mawarung tikina. Cara ca masilevan kizang tua marka alyak. Ayah tua kemenang ti maju tu na cemaliva tua siselapai mavan uri venanga latua nanguanguak sikudan. Namaya cai kina namakazua tua siselapai. Maru na maparu kaulaya nanga kata. No muman la palikuz, muman la kiotse seto, pai pacunu. Aku siselapai, mavan na uri kusi ka sulivacan. Masasu kiliva ke tua ku vavake. Sasu pasakalingi akan kemasi tua nakuya-kuya. Sasu verican aku pasali-salib penulat pasa ceriku janusun ayah.